Ndikulandireni ku programu ya lero ya Gwede Gwede, kuzukuta nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika kunjako. Ife ntchito yathu pano ndikubwera kuzakufotokozerani zoona zokhazokha za nkhani zimene zimakhala zikuchitika, pozindikira kuti wena amathamanganso nkumazafotokoza mwina mokomera iwowo, kuonjezera zoonjezera, nkhani imveke mwa mtundu mmene iwowo akufunira. Koma ife timabwera pano kuzakuuzani zoona zokhazokha tikamva kuchokera kwa anthu oyenerera amene nkhanizo zikuwakhudza. Ine ndi Selina Dumbula. Timanyadira nthawi zonse kuti mmakhala pamenepo kutsatira programu ineyi ya Gwedegwede komanso ma programu ena osiyanasiyana. Bambo Steve Kondobanda ndinawonso programu ya lero kuti azukute nkhani zimene tabwera nazo. Tipemphe kuti mukhale pomwepo. Tikulandireni, Bambo Banda, ku programu ya lero. Atathokoza, zikomo kwambiri. Nsewu mulimbi mzinda wa Blantyre kunsika. Msewu Pali damu pena pache. Pali damu la maenje, sizikuyenda, zikupangisa kuti kudzika traffic jam. Ndi malo a Nthawi busy ina pamene iliyonse, paja. malo a busy chifukwa pali wina umalowera kwa Ngelo, wina umalowa mkatikati mwa msika, wina upita kuKanjedza, ndi madera ena Nkolokosa, wina umakhala kuti kupita chakulimbe polisi, kumapita kuTcholo, kuMulanje, kuchikula, kuBangwe. Akuluakulu a khonsolo ya Blantyre, tiziti Chani? Simukumaona? Ndi chani? Pakudikira chani pamene paja? Kuti mpaka na pazivuko minibasi machito kangati yalowa ka muchani? Galimoto kumalowa matayala osaoneka. Eh? Galimoto ino sengalowe pamene popo matayala osaoneka, dzenje ndithu Dzenje mkati lenileni. mwa tawuni. Koma tili ndi akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Suti Blantyre. sadutsapo Timene pomwepo. Akudusa pomwepo, Eh? akuona zomwe zikuchitikazo. Kwenikweni akuluakulu, Chimakhala dzikoli chili chani? mumaona ngati ndi la ndani? Chomwe mmakhalira maudindo ndi chani? Kuti pakonzedwe tipange Eh? chani? Tizichita kwenikweni chomwe mafuna ndi chani? Anthu alankhule kaye kapena? Zinthu ululu zakuti akuluakulu zimene zija zomwe zikuchitika. Paya paja pazichita mpaka naudikira miyezi zoona pasanakonzedwe? Pa busy ngati pamene pasi. Malo busy ngati amenachi, nthawi zonse pakukhala kuti magalimoto akuyenda pang'ono pang'ono. Galimoto ikalowa ikakhala mavitsiwa kuti atulukemo mudzenje, kusati dzenje limodzi koma dzimaenje. Achita kunjikana pamodzi ngati Tikhoza for decoration. kuokera mpunga ndikukolola. Eh, akumene Tikhoza kudzala kuokera chinangwa. nzimbe, Chinangwa pamene kukolola paja. mbatata, kukolola. Mulibe manyazi a Blantyre City Council? Ndi chani koma, please? Ndi maudindo momwe makhaliranji? Ha? Eh, amakhaliranji maudindo ma Mene moopsera mmene muja, anthu ena akafuna kupanga Kena za anthu umbanda. adzitukwana aboma osalakwa, anthu adzitukwana dzina la Chakwera. Ngati mufuna kugwetsa Chakwera, Blantyre City Council mdakongonena. Eh, akatangofotokoza ifa sizoona. Pamene paja sipoma pasiyirira kumangopayang'ana. Ah, Ndeka ya, sizoona. timaenjero tikubereka timaenje tinzachi. Ngati muli ndi mtima wotsutsa boma, ingosiyani ntchito. Komano dziko lino tikuyenera kugwira Siumafunika zinthu ntchito zina modzipereka. kuzikonza. Eh, paja pachofunika chani? Paya paja sipofunika kuti tichedwe mpaka na miyezi nkumapita. Amphisa mtima. Epepani, ndaona kuti Pakhala masiku ambirimbiri. Yalero yamane matempa kapena tingokugaira. Kuli misewu yambirimbiri muzinda wa Blantyre. Ikufunika kukonzedwa. Tisachite kutchulirani, kukuuzani pamene paja ndi wesi. Pamene paja paonjeza. Ingokalowani ndale kapena mugwire ntchito zokomera Malawi. Kuti kapena tibwesepo mbewu ya nthochi. Ah. Nanga nchani chimene chichi? Chabwino, tiyambepo lero. Yayamba ndi matempa, koma nkhani yake ndiyongofuna kuthandizana. Timafuna kuti tipange zinthu zokomera wina aliyense mdziko muno. Tiyambe ndi nkhani yonena kuti mbuyomu MEC, patamveka nkhani zoona kuti mayina ena akumveka kuti akusowa kumeneko, anatsimikiza kuti afuna achite kafukufuku, ndi akuti kafukufuku wawoyo akuonetsa kuti palibe dzina la munthu limene lasowa mukaundula. Pampando wa bungwe limene la MEC atsimikizira Malawi kunena kuti palibe dzina la munthu limene linasowa mukaundula. Ngati mphekesera zimamveka choncho, mphekesera izo ndi zabodza. Iwo amalankhula msonkhano wa atolankhani pomwe amakamba za kalendala imene tayendere kutsogoloku, komanso tinakamba kale za nkhani ine amati voter verification and inspection yomwe itabwere kutsogolo kuikhale magawo yomwe aliyense adzapemphedwe kupita kukaona dzina lake kuti mukaundula lilimo, Lilimo. lalembedwa molondola, komanso kuliso bukhu konko ngati pali zina zodandaula. Ndipo amapempha azipani kukhalapo, azipaniso akapange nawo check. Koma zomwe amafalitsa anthu kunena kuti eyi, mayina akuti akuti Mayina ena adasowa, akusowa, izo akusowa. ndi zabodza ndipo sizidachitike. Koma ndi anthu 18 okha amene anakanika kupanga transfer mayina awo chifukwa chakuvuta kwa system. Kazifukwa zina, tisati system, koma kamba kazifukwa zina. Ndipo ayika tsiku la 15 April kuti anthu 18 amene anakanika kupanga transfer awa apite akapange transfer kupita kumalo komwe akufuna kuvotera. Oho, chabwino. Ya, Suti ndipo mayina anasowa iyayi? Mayina sanasowe. Mayina omukaundula alipo. Alimo. Koma kamba kazifukwa zina anthu anakanika kupanga transfer mayina awo kuti apite koma afuna kuvotera. Ndipo anthu 60,761 ndi amene anasuntha mawu awo ovotera, panga transfer nthawi itiyo? Yomwe, Nthawi chabwino. imene ijayi. Ndipo chiwerengero cha tonse amene tikukavota ndi 7 million 216 899 amene tikukavota ndithu chisankho cha pa 16 September 20 25. Tonse Ambuye akatisunga ndi moyo, akatitsogolera. Ya, ndeno aliyense akanena kuti ayi, tiyeni tikaoneni chigawo choyamba, tayamba tikaone mayina athu, tena anthu azipani Tipite kumeneko. Tipite. Pano ambiri Limbikitsa mukupangisa anthu. Mawisoso, muzilimbikitsa azipani zanu kuti apite, usazafalisa nkhani zabodza. Zabodza, Chifukwa apo pomwe tingadziwe ino kuti tikhonze pati, tithe tiyende motani. Motani, chabwino. Pa 1 July, pa 5 July, tsiku lomwe nokudzakhale ino anthu kuti dzazoti ma alliance ndi ndani ndi ndani. Machitika motani? Ya. Oho. Alliance ndi ya ndani ndi ndani. Akubereka nzake Ya, kumene komwe kudzakhale nokupereka ma nomination papers kuti inetu ndikuyenda ndi uyu, ine ndikupita ndi uyu. Kampeni ukhanga zasegunda pa 14 July. Paja makhala miyezi 2, ndeti zikonzeka kuti mu July muli nkoke nkoke. Anyamata Tidzamba atabale kuona pa pa 1 mpaka na pa 5 kuti kodi aChakwera kubwera ndi ndani ngati running mate? Ah, kodi aMutharika akubwera ndi ndani ngati running mate? Kodi mayi Joyce Banda akubwera ndi ndani ngati running mate? Ndi zomwe titazakhale kutani tikuona, koma izo ndi zomwe atitsimikizira amenewa oyendetsa chisankho chimenechi, ndipo afotokoza. Ife takufotokoza kangachepe mmene program itayendere. Tikapeza yonse, tikuwuzani kuti kodi azipani kumana liti, a commission ikumana liti, ipanga chani. Zilipo ndithu kuti inu muzidziwa. Tili pano kuti zikudziwitsani nkhani ya chisankho yomwe imamanga dziko lathu kutsogoloko. Tikuzona lese mtima uli jokojoka, koma ndale za mtendere, ndipo aliyense ali ndi ufulu okavotera munthu amene akufuna. Osafalitsa nkhani za Yeah, bodza, osakhomerera anthu kuma primaries ayi, kumayika ma structures ena, ati fori wakuti sitikumufuna. Zipani zimene zimuononga nazo zipani azipani, mukuonjeza. Yeah, tikudziwa kuti munthu anthu safunana, koma nakuwuzani kale pano kuti lolani Anthu chomwe apange akufuna chisankho. anthu apange chisankho, zimenezo zimanga chipani Amene chanu. akhoza kugwetsani ndi amenewo. Komano kuti ayi wakuti ayi, wakuti ayi, Tikepo wakuti sizikuthandizani. Sikakwira. Mukhala chipani mukuphwasula. Chabwino. Ndithutu. Mabungwe ena adzudzula boma kamba kakubwera kwa nduna zina kuchokera ku Israel. Paja kunabwera nduna yayona za dziko la za ubale wa maiko ena ya dziko la Israel yomwe inabwera mdziko muno. Nde anthu ena akudzudzula ati kubwera kwa nduna imeneyi mdziko muno yomwe yatipasa offer kuti alikhoza kutumiza manesi, akuti zimene zizi ayi, ati ndekuti dziko la Malawi likulimbikitsa nkhondo ku Israel facha ndi kupanga ubale ndi dziko la Israel. One, Dikani za manesi zijaso, nkhani ikupita ku za manesi. Anthuwo akuoneka kuti safuna kuti Malawi atakhale pa ubale ndi Israeli, amadzudzula. Oh, kudzudzula Paja ubale kuli wathu. nkhondo ya Hamas ndi dziko, mkangano wa dziko la Palestina ndi Aisraeli kudayamba kalekale. Ndeno akuti ifeyo samakhale ndi ubale ndi dziko la Israeli, La mabungwe Israel. amenewo. Oh, chabwino. Dziko la Malawi siliyendetsedwa ndi malamulo a mpingo kapena chikhalidwe kapena mtundu wa anthu. Ayi. Komanso ubale sichipanga ndi chipani, komanso ndi process yomwe imakhalapo kunena kuti kodi dziko la Malawi lipange ubale ndi ati, Ndi ati. polingana ndi kunena kuti kodi tipeza zotani, ma benefits athu ndi otani, ifeyo mdziko muno muli chani, tifuna zikagulitsa amene kuja, kodi amene aja tipindula nawo bwanji? Ubale wa Malawi ndi Israeli sudayambe ndi President Chakwera, boma la MCP, ndi President Muluzi ndi President Mutharika. Kamuzu. Adawupeza ubale uja ulipo, udayamba mu nthawi imeneyo akutilamulira azungu. Titaona ma president osewa, maboma osewa anaona kuti kodi phindu lake ndi lotani. Ndipo kumene kuja nkhani ya ulimi ili patsogolo. Sukulu yathu imaphunzitsa za ulimi ya Luwana yakhala ikutumiza achinyamata kukaphunzira kumene kuja kwa zaka Kuphunzira, zaka, kunena kuti kodi dziko lino lipindule. Mabungwewa akumudziwa chomwe anakachita mdziko muno ndi embassy ya America, bweza kunyamuka ndi ma placard awo kumapita panja pa embassy ya America kuti amuze Trump uyo kuti Zikafika nkhondoyo kumeneko. ithe, koma osati kumazembelera ku Malawi kunoko ngati fezo kutikhuza. Ola Chakwera, ola tatani, ola Bakili Muluzi tatani, sikuti Israeli ingamve ndikuthetsa nkhondo yake. Othetsa nkhondo ya ku Israeli ndi United States of America ndi dziko la Iran for amenewa, olo European Union, United Nations yomwe inanena kuti apa pakhale maisraeli imakanika kuthetsa nkhondo imeneyi. Kukanika. Ndipo nkhondo imeneyi sikuti yamba zaka zino. Tonsefe imene tinkalandira ufulu wodzilamulira ilipo kale nkhondo ya Mapalestina ndi anthu aku Israeli. Then ndifuna tipemphe mabungwe amenewa awa Kodandaula nkhaniku mumakudziwa, musamazemberere iyayi Malawi chakuti iyayi fotika mukulandira funding kwa inake. Tapita ndi mukapange zionetsero, ife tikupangani support, mukapange zionetsero panja pa embassy ya America. Akamve kwawo. Mmene amapangira maiko anzathu aja, amapita panja pa embassy ya America, ndi uthenga uja umapita straight kwa Trump uko, kunena kuti tu magulu ena ku Malawi sakukondwera ndi mmene Mapalestina akuphedwera, sitikupanga support nkhondoyo, zikulakwika, kuphana, azimayi akuphedwa, ana akusowa pokhala, zinthu zosajenda, nkhondo simanga mudzi, chomwe chili chinthu cholakwika. Koma tiye tizauzana anthu oyenerera, tisamadzudzule dziko lokuti lilibe nkuthekera komwe kuti lingathetse nkhondo Palibe imene influence iliyonse. Tiyeni amabungwe omwe si aboma, amene ndine ndemwe amene ndimadana ndi nkhondo imene iyi, ine sindimagwirizana nayo, ndipo zomapanga anthu amene aku Israeli zolakwika kwambiri. Tiyeni tikapangeni zionetsero zathu panja pa embassy ya ku America, titenge chilolezo kuti ambassador wa ku America ayo akafikisa uthenga. Amene apangira maiko ena. Koma zomanena ngati kuti aye boma lumupanga chani, chakuti chakuti, othetsa nkhondo imene iyi ndi awo amanena kuti afuna dera la Gaza likhale la America, asamuse Mapalestina onse. Ndipo mapulani amenewo alipobe, alipobe kuti asamuse Mapalestina aja. Koma ifeyo tisasokonezere ubale wathu ngati uli wabwino. Anzathu achinyamata akupeza ntchito, mwayi wina wabwera, izi zisakhale zotisokonezera ubale wathu ndi Israeli. Othetsa nkhondo imene iyi tikutani? Tikumudziwa. Ndi amabungwe anzanga omenyera ufulu unu, tiyeni tipeze njira ina yowauzira Tikadandaule America. koyenerera. Ya, komano Chabwino. tisiye kunena kuti ayi, a Joyce Banda simukuthetsa nkhondo, imudakanika, a Bakili Muluzi chakuti, tikungowalakwira atsogoleriwa. Ayi, achakwera chakuti, tikungowalakwira atsogoleriwa. Othetsa nkhondo inu muza fana nkhondo yonseyo anaziya. Koma ifeyo kodi dziko la Israeli tikupindula nalo bwanji? Ubale wathu ukena upitirira. Eya, komanso ndandakamba kuti maiko amaona kuti mbali nayo akupindula motani. Komanso si chipani chomwe chimapanga ubale wa maiko awo kazembe pawokha, pamakhala anthu ambiri, ma technocrats, anthu oona kuti Amene kodi amavomerezera. tipeze kuti tipite kuti ngati chitsa chochoka ku Taiwan kupita ku China, sadangopanga mpingo okha, kudakhala anthu ambiri pasi ndikulumana, kugundana mitu, tipange motani, tipange motani, pabwera ganizo ili, ndimene zimatani, zimakhalira. Zimakhalira. Ndetiye siyenu boma la Malawi sili kudzudzula, sili kupanga chakuti, sili kutani, ola Malawi titalankhula chotani, poyenera kuti tauze ndi Amerikawo, eya, kuti Uthenga nkhondo ukafike imeneyo kwenikweniko. ithe, chifukwa iwo endi mwaona pano dziko lomwe limalimbana ndi Mapalestina zomwe South Africa. South Africa nkhani yone ati ayi Nawo ayika malamulo oti azithamangisa azungu, azitani, ndilongozemberera. Koma nkhani chifukwa choti dziko la South Africa lidakasumira dziko la Israeli kuti likuzunza Mapalestina ku court, International Court of Justice. Zonse zija kulichita Trump dziko la South Africa ndi chifukwa cha zilizo Za zimenezo. cha zimenezo. Chabwino. Ngati dziko somwe umaona kuti kodi tipindula pati ngati Malawi, tiyambane ndani, tigwirizane ndani, tikhale mbali ya ndani? Atiyambane ndani? Hey, makaso ndi ma interest. Kodi awa tipindulako chani uku? Hey, makaso naso ndi ma interest kuti olo ino azinzano ena ena mumatha kuwanyengerera. Hey, awa ndi andiphindu. Awa Iya, awa awa Olo endelea. zingavute. Eya, ndeni nkhani yothesa nkhondo imeneyi ndi Israeli kapena Iran basi, osati dziko la Malawi. Chabwino. Eh. Tikapumulire ndi mmene tichitira program ya lero ya Gwedegwede. Tibweranso chigawo chachiwiri cha program ya Gwede Gwede, kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero. Timanyadira, kumwemwetera, kusekerera kuti makhala pamenepo kuyitsatira program imeneyi. Ndikulandire chigawo chachiwiri, Bambanda. Zikomo kwambiri. Ah, msika wa fodya wayamba, kuli zotani imeneyi? Autsegulira dzulo, ndithu president wa dziko lanali mlendo olemekezeka. Fodya, mwina sitimamvetsa. Fodya ndi chinthu chomwe chimatithandiza wina aliyense, kaya umalima kaya sumalima, komanso munthu ngati ine, chifukwa chokuti chomwe chimatibweretsera ndalama zakunja chachikulu ndi ulimi umenewu wa Wa fodya. fodya, chabwino. Chifukwa yake umakhala kuti tikuyang'anitsitsa kwambiri kuti tigule ndolo mukufunazo, zimafunika forex. Forex yake imachoka kwa mulimi amene walima fodya. Iye uja walima fodya, wagulitsa Atibulitse fodya. ukunja. Dziko la Malawi lili ndi forex. Ino mukapanga apply forex ku bank, kunena kuti ndifuna tundu ndolo ndiyagulitsa Malawi, ndimene zimatani? Zimakhalira. Zimakhalira. Chabwino. Tifuna ma spare parts, iya, ndifuna forex ndigule galimoto. Koma forex yambiri imachoka ku kwa mulimi wa fodya. Mwina sitimadziwa, sitimamvetsa. Ndifake ulimi wa fodyawo uli ofunikira kwambiri, ndifake umakhala kuti tikuyang'anitsitsa. So msika wa komanso pompaja pamakhala nkhani ya transport yopititsa fodya uja kusika, pamakhalanso mankhwala ena opopera, kulimitsira. Komanso pamakhalanso mwina ngongole zina zomwe atenga. Zina zotero, Nde mwina akaona ndi mitengo omwe akupatsidwa Sakupindulapo. sikumaka, sikugwira. Nde tingopempha kuti akuluakulu oyendetsa malonda afodya akambirane ndi ogulawa kuti nawonso awawa amveko kukoma, kuti athe akachotsa zonse za zoli Zimene amalowetsa ya, mu amalowetsawo, nawonso apeze phindu. Kudandaulako akudandaula zoona, komanso pali alimi ena amakhaladi kuti akupanga zolakwika pa grading yawo pofuna kupanga chinyengo. Mchitidwe umene kuti udzudzule si wabwino. Pano malamulo akuneneratu ngati mu belo yako mutapezeka, anthu ena amatha kuyikamo mchenga, anthu ena amatha kuyikamo za mazira, anthu ena amatha kuyika za zithumwa. Chaka chatha lamulo limanena kuti munthu ameneyu fodya wake boma likuyenera auction, boma likuyenera kulanda, limusankha ndipo ndalama zipita kuboma. Koma chaka chatha amakomera mtima, limalanda ndi kusankha pa umunthu, amagawana ndalama zija kuti poti mwina munagwisa ntchito zina izi. Chaka chino akunena zimene sizikhalapo chifukwa zimaononga dzina la dziko la Mbiri ya Malawi. dziko. Nde tikatero ndekuti chuma chathu chikulowa pansi, Kusokonezanso. chifukwa chuma chathuchi ndi fodya yekhayo amatibweretsera ndalama zambiri mwina pa miyezi yochepa yomwe timagwiritsa ntchito tigule mankhwala zija ndimakamba kale zija, tipange chani zija ndimakamba kale zija. Ndiyeno chonde alimi, tisayike zinthu zolakwika m'mabelo a fodya. Chaka chino fodya amene tikuyembekezera kugulitsa ndi 100, kuti almost 170 million kgs. Ndikuti ndi ndalama za nkhaninkhani, takhaso kuti mitengo ili bwino. Ili bwino. Koma fodya amafunika 200 million kgs, kusonyeza kuti sitidafikirebe. Sitidafikire. Kuli makampani amene akugula bwino fodya ngati achina Nyasa Manufacturers, tayamikire kuti apitirize. Zimenezo ndi zofunika kwambiri. Koma pali chiopsezo china kuti anthu ena ku Mchinji, ku Mzimba, akuthawitsira fodya ku Zambia. Akumatenga wa high grade wabwino kumagulitsa kwa mavenda ku Zambia. Ndoti tikuzipweteka, tikuononga chuma chathu, chifukwa ngati tikutenga wabwino tikupititsa, Tikupititsa inde, tikhala ndi makwacha. Amene tikutenga olakwikayo tukamusiya ku auction, ndoti madollars ake akhala Akhala ochepa. ochepa. Makwacha athu aja kuti tikagule bero tifuna madollars, ndekuti tikuziononganso tokhatokha. Tikusokonezanso. Koma teni tikondeni dziko lathu. Tuzoti ulimi ngopweteka, ulimi ndovuta, mukufuna phindu, komano tigwisenso ntchito umunthu. Tiyeni tingopempha akuluakulu aboma amene amapanga za Aunikire mitengo, bwinobwino, asinthe aunikire zisinthazi. kuti mitengo yotsika imakwira ndaula anthu ikhale yabwino, kuti nkhani imene yiyi yokuti nawonso abwezeretse pa nkhani ya fetereza itheke, asangalale chaka chamawa adzalimenso. Ndithutu. Tipite ku nkhani yathu yotsatira. Zokambirana za alliance taona zayamba kupsa tsopano. Ife tinali tcheru kumeneko kuti kukhale zotani. Zipani za FP, PP, PDP komanso Mafunde zachita zokambirana za mgwirizano kumeneko. Atakambirana kuti nawo apange mgwirizano wawo. Titaona akukambirana za mgwirizano wa UDF, UTM ndi AFORD, taonanso zipani za PP, People's Party, cha President Joyce Banda, amene akhalapo president wa dziko lino, anakhalaponso vice president, anakhalapo nduna muulamuliro wa Bingu, anakhalaponso director wa mayi, ndi katswiri pandale, anakhala president wa dziko lino, pano ndi president wa chipani cha PP, amene amamulemekeza kwambiri ku maiko akunja. Ndi advisor wa president wa ku Kazakhstan. Yeah, Kazakhstan, pakati pa Kazakhstan ndi Azerbaijan, dziko limodzi mwa dziko limene ndi mulangizi wamkulu kwambiri. Iwowa akakhala pasidwa pasidwa mphoto zosiyanasiyana. Ndiye kuli Akondwani Nankhumwa a People's Development Party, omwe nawonso adakhalapo vice president wa chipani cha DPP, ndi namando apandali. Ndiye kuli a Freedom Party ya Khumbo Kachali, omwe anakhalaponso vice president wa amene wa Joyce Joyce Banda, Banda, yes. Ku PP nthawi imeneyo, komanso anakhalapo nduna maulamuliro ambuyo mwa DPP. Ndiye kuli Amafunde, a George Nessa, nawonso ndi katswiri pandale. Iwowa ati akukambirana zoti achite mgwirizano. Ndipo mgwirizano umene ukatheka atiuza kuti kodi Atsogolere ndani? azatsogolere ndi ndani. Ndithu imeneyo ndi alliance ina yomwe ikubwera kutsogoloko. Mwina apanga alliance anakamba kati nkhana 50% plus 1. Ndetiona kuti utheka, chifukwa alliance yomaliza mgwirizano wa kukambirana sikolakwika. Kukambirana, koma kukambirana MCP kaya DPP akukambirana kuti apanga alliance. Nkosalakwika. Aziyodabwisa. Ndikosalakwika kaya. Mundale chichonse chimatha kutheka. Mukhoza kudabwa atu. Imeneyo, aya, Mukhoza kudabwa zimeneyo. atu achakwera akambirana ndapita Mutharika. Koma ndiyosatheka. Sizingachitike. Ine ndikuona ndikulota. Alasi okhayo. Imene ndi iyayi. Anthu ena osewa bakhoza kukambirana, koma kukambirana MCP ndi DPP Imene ndikane. sizingachitike. Koma Sizingachitike. akukambirana AFORD, UTM, UDF, Chabwino. PP akukambirana ndawo, ndiyosalakwika. Kaya AFORD ifuna uchokomeko akambirana ndi DPP, zosalakwika, palibe mlandu. Iyayi, ali ndi Kaya ufulu. Atupele afuna kakambirane ndi MCP, palibe vuto. Nale Kaya sakupenda PP kufunako. ifuna kakambirane ndi UTM, palibe vuto. Koma tizaziwa za alliance kapena kuti president yakwenda ndi ndani kuyambira pa 1 July mpaka na 5 July, Chabwino. tsiku lomwe mapresidentiwa amakapereka kunena kuti ndikufuna kuyima nawo pa chisankhochi, Ndikutenda ndi awa. Makalata anga ndi awa, nomination fee ndapereka, ndipo pambuyo panga running mate wanga ndoyo, ndipo mwitira zadziwe. So panopa kukambirana kunkosalakwika, akukhala pa ubale nkosalakwika, koma tizadziwa pakati pa 1 July ndi 5 July. Ife osewa tiafunira zabwino zonse aliyense amene apita ku chisankhochi noyoyo chithemba wazithemba kuti akawina. Inde. Inu muli ndi ufulu kuzavotera munthu wina aliyense Aliyense amene amene mukuona, mwakondayo. Amene akuzoona kuti iye ndi chipani changa ndifuna ndikayime nawo, ndekuti waona kuti ayi, ine dzikoli ndikhoza kulamulira. Koma chachikulu, onani fundo zawo kuti akuti chani, Akuti chani, ndipo mudzitha akutikonzekerani. kuwapatsa mafunso kuti zomwe wakambazi ndizoonadi Mudzapanga bwanji? kapena ndizabodza. Ndimakanena kuti musavotere kuti tikhutitse mimba zathu, ayi, koma kuti Malawiyu akhale wotani, tipange zinthu zotani, komanso kutsogolo kwathuko anawa dzikoli adzalipeze pabwino. Chabwino. Sonkhano wa Sande, kuli sonkhano Sande panjamba, pomwe aVitumbiko Mumba akupangisa sonkhano panjamba, membala woyamba wa chipani cha Malawi Congress kupangisa sonkhano panjamba. Mibawa Television izaonesa sonkhano Achiti umenewu. Kumeneko. Tikukuwuzani kuti usaphonyane ndi Mibawa Television yomwe kudzaonesa sonkhano umenewu. Membala, osati tu wa udindo, koma membala wa NEC. One egg. Fada nguwapatsa umembala wa NEC. Chabwino. Eya, akukapanga Msonkhano. Congress yonse ija, munthu woyamba chiyambire ni Malawi Congress kupatula president, ena amabwera ndi ma president. Eya, kukapangisa sonkhano panjamba, panjamba. Sipamasewera. Sipa location yokuti ungane kuti ndiri location kwa munthu, munthu omwe amakhala kuti munthu wankonda chipanicho, wachikonda, kusiyana ndi kukapangisa mkatikati mwa location, anthu amakhala kuti angosowa zochita, tiwongomvera kuti kodi kuli zotani. Ndikokholera. Obwera uko ndoti wakondadi iwowo. Wakonzadi Wakonda. chiganizo kuti Nde ndikupita ife uku. maso athu ali Ali pamenepo. kumeneko, eh. Nde inunso muzaone kuti kodi challenge, risk atenga amumbai njotani. Kodi Eya, kukhadzotani kumeneko. Eya, ena akutseguka m'mimba kumeneko. Ah, ena akulakalaka msonkhano utakanika chifukwa akuopa Kodi kuti uyu bwanji uyu? Akati adzadzisa njamba, iwo akayaluka. Ali okhatu. Ali okay. Ena ndakamba kala matengana 7. Eya, komano msonkhano umene tikuyitanirani kuti muonere pa Mibawa, ife yathu ndi business. Eya, yathu ndi business. Ife ake timapita kwa amayi, timapita ku UDF, Kulikonse timapita tilowera kumene tiyitanako. kwina kulikonse. Inunso kaya muli mchinamwali, mufuna tikuonetsereni, kaya ana kusekera skulu, bwerani. Ife yathu ndi business, ndipo sitizakondera, tizakupatsani zomwe anthu akufuna kuti amve kuchoka kumeneko. Ife kwathu nkukupatsa Malawi chomwe inu mukufuna kuti amve Amalawiwo. Amve, bola ngati chisali chotukwana, chogwirizana ndi malamulo a dziko lino. Ndena amene mufuna mukaone Amumba. Ali mwana kumeneko. windu, imwe nonse Muzita mupitiriza. Nakatati ali panjamba. Ali pamene pa Sunday. Freedom Park. Chabwino. Eya, si ku location ayi. Ndi ground yoti ayipandale tikuiziwa bwino. Yes. Ah, achilima amazazitsa imene. Inde. Achakwera amazazitsa, Dr Bakili Muluzi amazazitsa, Abingu amazazitsa, Peter Mutharika amazazitsa. Pamenepa. Pamene paja. Ndithu iwonso atenga challenge itiyo imene okha okha okha, membala chabe, Komati kodi pamene kuli anthu ena amathawira mma location nzipani. Kodi umesa kusaka muje ni mavuto bwana kodi? Chabwino. Chabwino, Komano timalize choncho. kumapeto timakamba kuti nonse, ndikubwerezanso, aliyense ali ndi ufulu kavotera munthu amene akumufuna, president amene akumufuna. Abambo kunyumba ako asakukakamizeni kuti mukavotere chipani chomwe iwowo akuchifuna, uko nkulakwitsa. Asakuze kuti musapote. Ah, ngati akupangani nkhanza zotero, ingovomerani mu mtima, koma tsiku lochonga mulimbo Chisankho ndi nokha. chanu. Ngati mmakonda a Joyce Banda, pa zomwe mumaona ta Joyce Banda lachita zabwino, ngati ena akakupangani nkhanza kuti musakavote Joyce Banda, chisungeni mu mtima mwanu. Tsiku limeneyo mukachonge pa Joyce Banda. Sakakhala Ndipo kumbuyo kwanu. mukakatuluka, Mukakaonera. mukanene kuti ndavotera amene mmafuna uja, koma pansi pa mtima Mudziwa chimene mukudziwa. mwapanga mmenemo. Ya, komanso enanso timaonjeza kasapotedwe ka anzathu ka zinthu kofuna kupwetekesana nako mtima. Izo tipewe. Eh, tipewe. Ya, tipewe. Mwankonda Komanso munthuyo, mwankonda basi. Musawumirize nzanu kuti adane ndi munthu wina chifukwa choti inu mmadana naye. Kumeneko ndikupepera. Ndimaneneratu pano, ngati mmadana ndi a Peter Mutharika, udani wa inu ukhale pa inu ndi a Peter Mutharika. Wina amakonda. Wina amakonda. Ndi mmene alili. Chifukwa akapita Mutharika kapanga msonkhano, kumadzaza choncho. Amapitanso anthu. Inuyo mutadana ndi Achakwera, chamtundu wanji? Ndifaka Achakwera akapanga msonkhano, Kumapezeka kumadzaza chonchi. Inde. Inu mutadana ndi a Richard Chimwendo Banda, koma chifukwa a Richard Chimwendo Banda ukapanga msonkhano, kumadzaza. Mukaona mutadana ndi Amumba, koma Mumba anthu amatani? Amakondabe. Amatsatira kupita kumeneko. Kukadzadzabe. So udani wako si udani wa Atupele Muluzi ndi munthu wina, ayi. Si udani wako ndi apetra, ayi. Ukhale wa iwe wekha. Eya, faina mukafika ka minibus, mafuna kuti aliyense asakambe za wina koma zanuzo. Anthu otero mudzingoyang'ana kumangowaseka mu mtima. Aula akafika pagulu, asiyeni. Osamalimbana nawo. Chovotera njanga Eh, chovotera balongolola. chanu, ufundu wanu, miyendo ndi yanu, chokachongera ndi chanu. Kavotereni munthu wakumtima kwanu. Munthu asakupatseni udani kuti mudane ndi wakuti chifukwa chokuti iyeyo adalandira tisheti kapena nthawi ina adali ku udindo ku chipani chimenecho, ndali ku opposition, ndafuna kuti abwerere, ndazikuza ndizoyipa za anthu ena, ayi. Eh, Eh. chabwino. Amene ndi bambo Steve Konda Banda kutizukutira nkhani zimene tinabwera nazo tsiku la lero. Timanyadira kuti makhala pamenepo kuyitsatira program imeneyi ya Gwedegwede. Ife timangobwera zaunika nkhani zikuyenda motani poyenera tikuziwitseni, kuziwitsani, kudzudzula timadzudzula pano, komanso kuyamikira zina zimene zikuyenda bwino. Pa makina tinali ndi Wonderful Chaipa, pa FCC Kumbukani Kusani, pa kamera Maxwell Frank, komanso nandisungeni chinzere momwe mwino. Ine ndi Selina Dumbula. Pitizani kuonera mapulogalamu ena otsatira. Gwede gwede.